Yaje kugirisha inama aregwa n'ingingo yafashwe n'abahinga kugira ivyuma bimwe bimwe bigire aho bidashobora gukorera, cane cane mu gisagara hagati. Nk'uko bisanzwe bimeze, iyo ngingo iramaze kuzana ivyamwa kandi vyo gushima. Twabonye neza yuko amasanganya yagabanutse mu gisagara ca Bujumbura. Turabona neza yuko n'abakomereka bazize ayo masanganya nabo nyene bagabanutse, eka mbere turabona ko n'abitaba Imana bagabanutse. Ivyo rero ni ivyo gushima, ni ivyo gushima tukabikenguruka. Hanyuma abahinga banatweretse yuko hariho ubugizi bwa nabi bumwe bumwe bwahora bubera hagati mu gisagara ca Bujumbura, mugabo uno munsi batweretse ko ibiharuro bitera biduga ugiye ku ma périphéries aho ivyo vyuma bisigaye bikorera. Aho naho twabwiye abajejwe igipolisi n'abajejwe intwaro ko boshira muri ya makomite y'umutekano abo bene wacu basanzwe bagenza ivyo vyuma, kugira vy'ukuri babanze bahagararire umutekano wabo bwa mbere, kubera yuko nabo nyene tumaze imisi tubona hariho abagira ibibazo kugira babibe ivyo vyuma. Ico rero nibaza yuko abajejwe intwaro bakoranye n'abajejwe umutekano bagiye kugikorerako kugira gitore inyishu, ko tuzi neza yuko nibabashira muri ya migwi ijejwe umutekano ihuriramwo bose, ndazi neza ko umutekano bazoca bawuhagararira. Nivyo habajijwe ibindi bibazo bitandukanye. Habajijwe ibibazo bijanye n'abagenza ivyo vyuma, haba ivyo bita gihokuki, izo moto, hamwe n'abinonora imitsi bakoresheje amakinga yo kwinonora imitsi. Ivyo bibazo navyo nyene twabiciye hirya no hino. Twabonye abahinga batweretse uko inyishu zoboneka. Tubonye neza rero yuko bakoranye n'igisagara ca Bujumbura ko boca bihuta kugira bahamagarire abantu bafise ivyo vyuma kugira baba enregistre nk'uko ubwa mbere vyagenze. Iyo enregistrement niyahera, kugira tumenye intonde zabo, hanyuma tuzotegure ivyigwa nabo, tuzobamenyeshe neza nimbe tubarekuriye ko bagendera kuri ivyo vyuma vyabo, bamenye ikizira. Ejo niyo bakirengako bazomenye ko bakoze ikosa, kandi natwe niyo iryo kosa barikora tuzorihane twisunze amategeko agenga kugendesha ivyo vyuma mw'ibarabara. Twavuze kandi yuko ku bafise ikibazo co kurondera impapuro, izo bita contrôle technique, naho nyene twavuze ko batwigira ico kibazo, naho nyene bakongera bakavugana n'ikigo Otraco kugira turabe neza ko Otraco yodukundira kwizira kora umunsi wa gatandatu yakira abo bantu b'amamoto gusa bava muri komine ya Muha. Niyo Otraco yabidukundira bizoba ari vyiza, itabidukundiye naho nabo nyene tuzobacira inzira bashobora kuza baracamwo kugira baze kugirisha iyo contrôle technique, kugira nabo boroherwe.